So guys, kali ini kita akan unboxing tas dari brand lokal asal Bandung, yaitu Dobujek. So, cekidot. Ini penampakan tasnya ya. Tas Dobujek Invasi Sense 2005. Enjoy the pleasure. So, kita buka. So ini guys penampakannya. Dobujek, enjoy the pleasure. Ininya bisa dibuka ya. Tuh. Enjoy the pleasure. Dobujek Invasion Science 2005. Ini bisa ditempel ya. Buat dalamnya kayak gini ya, lumayan gede. Ini juga bisa jadi tempat buat nyimpen laptop kalau kita bawa laptop buat ke sekolah, ke kampus, atau ke tempat kerja. Tuh, ini buat penyimpanan depannya kayak gini. Tuh. Lumayan buat nyimpan jas hujan atau tempat minum, atau mungkin buat tempat minumnya bisa kalian simpan di sini. Ini cocok. Ada space buat tempat minum. Dobujek, brand lokal asal Bandung. Thank you semuanya.